Pini Karbi Lammet Amei ningkan asek amepi kechengsi kangdang amei kepadopon lake Mini Sport Complex pu along komaji along. Tangte non angton pen le itum a-video abang langpon-ik hurlonang. Kechengsi neli ilitum ladak somai along nangchepangdun. Ilitum dak along komaji arlo, Karbi Lammet arlo, amei phulo. Alangli pensi chethini, bibi sore, kita pon. Pini kechengsi, Karbi Lammet Amei, asek amei, Karbi Lammet Amei, asek amei, Pini sarpo, sar, sarpo biso, Karbi Anglong Anglong Chingthangnei, Sar Joysing Tokbi, api tongdun. Meiphu Sar Ramsing Hanse, pen doang. Pen itum kamatha gari kiri abang nangso diwa. Tata Sumo pen ma, pen tempo pen ma, Tata Sumo abang keroi ma. Pen ante ke ma ta, si pinangkoi ma. Lapen ke ilitum sub committee kedo-an atum sitame methang methang a-sub committee labangso chokle kachet alanglitum conveners, co-conveners abang ke chu kedamtang ahut abang thapponlo. Laso along alanglitum along kacherapdunji aphan chokle ma committee abang ke un pulo tangte, kedotang atum jongsi dolo pute pini tekang-ik nangpo. Ave pulo tangte next second executive abang ke kevangji tarik 15. 15 December si padothupo. Halaso abang ke details nangpilap nangpo. Asan chongtin atum mane a-sub committee tin atum ta. 15 tarik lang.